Los peb, los peb, los peb. Sab plhu. Hab ma, hab ma, hab ma, hab ma. Yog hlob hlob sab, yog hlob hlob ua. Tuaj hnub 12 kawg, tuaj hnub 12 kawg. Kuv kuj zam lawm. Kawg ncej hlub. Loj, ua rau ncej. Dav nqaim los ni hos. Ua, ntshe yuav tau tiag. Ua, ua, hlais mi. Cuab tau me me no mas. Ua, tshaj. Ua koj ntxeev, yawg xias teb lub yawg khav tiag os. Yuav kom rau los saud sub. Koj nrau los no. Hab ncaj, kwv sab hauv a. Ua hab mas tes plab hauv. Tuaj hauv nkaus. Ub, qhov muag o ib. Kuam tug. Kuam tug lawg no. Tsuas tus qhov ncauj los ntshav lawg lawg pob zeb lawm. Qhov muag tab tsis pom kev li los. Mus hauv, mus hauv, mus hauv no. Tom no, tom no. Coj tod. Nyuam qhuav tso qab ntev os. Ua cas? Muaj koj. Nqes ntsiab. Yog ntsis tau tshab hauv es rub tau hlua los tau thiab.